Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu advent paupaton. Topik tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Tapu kama masuk marede mahita sia buku ede nomor 44 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Nana porsiai sai domo Tuhan Yesus rohamuna janok dohari bestani saluhut harianai imahatu saluhut harap na burju lamangi huton Yesus ipe patari dohon ma las niroham dede mata sakap nama patulus puji, puji Yesus Kristus namanobus donimuna sian amakuan muna. Saikan dosamu sudi parikut rohamuna majakun si paluai katuat sian surgohi manggarar utangmu binoan itu hata apa saya sudah dosa. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho jala marlas niroha ale borusion ai idama na Roma au maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Aliaman nami jala debata nami. Nama domoliate dohami tuhosian nasa rohanami.
Allah disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami sia dosa dohot hamatean hupangi dohami sai patiur jala rajai marohanami mar hite-hite todi parbadiai asau nang hurohanami mida hame metonai urupi hami asalam hutada hami ibana raja naung roi si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Marede hitas ya buku Eden nomor 40 sada ayat sada rodi ayat 2. Paripene Tuhana sahe mahamu sajakun marajahata marohana burju gilir mahetabe marende mana mancohon usiana percuma sasude hamunang masakroha jonok dorajai naromangapura sana tuki torop noai tahe inganan asonangan ima pertamiangan nina poseai tatangihon mapati ni debata di minggu tasadarion imasian Matius 10 ayat 40 sada sahatu 42. Matius 10 ayat 40 sada sahatu 42. Songonom madidok disi. Nama Jakob panurirang ala targuar panurirang dapotan upani panurirang. Nama Jakob partigor ala targuar partigor dapotan upani partigor. Napa inu ponai tabar satahu tu sahalak sian akan name meton ala targoar sisi aku ibana na tutu si tutudo na hudokot tuhamu dang nama gopo upana atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marede mahita sia buku Eden nomor 170 sada ayat sada sahatero di ayat 2.
tima dosa tatu debata martangi yang mahita. Aleama nami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Allah ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba. Labata rimas jala para siroha godang. Dang di bahe tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang di baloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sia buku ede nomor 210 ayat 2 dohot ayat 4. Tatangihon maturpuk epistel di minggu tasadarion natar surat sian Jesaya pitu ayat 10 sahat rodi ayat 10. Jesaya pitu ayat 10 sahat rodi ayat 10 tajahama secara responsoria. Akup ni didok Jahoba mamadok si Ahas songonon. Jadi ni nasi Ahas ma danguluau mangidu asa unang hujuni Jahoba.
baheni apalah Tuhan isa diri mamangaleho sada tada di hamu idama gabe-gabe ama sada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Ai taga sodi boto dak danakido pe mabolokon najat jala mamilit nadenggan tarulang matanoi nani rajaan nina dua raja hina biaramui ima sahatna martang yang mahita martua maakana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Marede mahita siap buku ede nomor 42 ayat sada dohot ayat tolu. Sudin abdi nuruan nikmatik nisebusai sai rohamu dohasunangan nade bagasan Yesus Tosi Jesus doi hot ni semolis namang tahun ton dimi dapat kon manuang Tuhan tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon idongatna saha porsiao disadok portibion rak mahi tamandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo nasuhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anan debata Jehova nasasadai imanati nubuhon ni si Maria nagabe-gabea sato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni selatus na maetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lao hundu tu siya mendebata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pa mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohon na mate au porsea dito di porbadia jala adon sada huria na badia
Huria hatopan niala Kristen akan nabadia. Doho diaesani dosa. Doho dihataina mando. Mula mangolu sogo daging nihala naung mate. Doho diangoluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di mingguon 10 Desember 2022. Parjolo ruas namar sahid. Tabuama di tangiakta akka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton. Sada nyonya manik boru tapu bolon wek sada di RSUD Ciracas. 2 Amang Nenggolan Wektolu di RSCM. 3 Clarissa Marito M Boru Ritonga Wektolu pemulihan di Bagas Nasida. 4 Ruth Romatua Boru Lubattoruan Wiktolu di Rumah Sakit Mitra Keluarga. 5 Rianto Halomoan Tapubulun Wek 5 di Rumah Sakit Tarakan. 6 Julio Sihaan Wek Walu pemulihan di Bagas Nasida. 7 Nyonya Situa Eha Siregar Boru Tapu Bolon Weksia di Rumah Sakit. 8 Nyonya Situa Lubatobing Boru Huta Barat Walu di Rumah Sakit Uki. Napaduahon Papungu Pelian. Sadarion papungu peliadohita di bagasan amplop baen haperluan Natal ni Huriata. Patuluhon panitia Natal tahun 2022. Sadarion patupaun ni panitia Natal do latihan liturgi dung sidung parmingguon pukul 10 WIB marhiteo pinangido tusude utusan wik asaro madhoti ulauni. Paupaton Natal keluarga. Hari Jumat tanggal 27 Desember 2022 di Patupa Huriado acara perayaan Natal keluarga di Bagas Tabe. Tata ibadah dohot kalender tahun 2020 boima di jalo sian situa wek nabe. Na paonopon parpunguan bodari manang malam Natal. Hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 ima parpunguan bodari manang parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Patupaun ni Huriata do parmingguon bahasa Indonesia pukul 10 WIB. Dohot bahasa Batak pukul 10 WIB. Na papituhon pesta Natal Parjolo. Hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 ima pesta Parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Patupaun ni Huriado parmingguon. Bahasa Batak pukul 6 WIB marulaon nabadia. Bahasa Batak pukul 10 WIB marulaon nabadia. Bahasa Indonesia pukul 10 WIB perjamuan kudus. Napawaluhon pengumuman dalam rangka menjaga keamanan
dan kenyamanan ibadah perayaan Natal dan Tahun Baru atau Nataru 24 Desember 2022 sampai dengan 1 Januari 2020 dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak membawa barang-barang yang dapat mengundang perhatian seperti tas besar atau ransel. Dan untuk kendaraan bermotor dilarang parkir di halaman gereja. Semua parkir di lapangan parkir seberang gereja dan kantong-kantong parkir sesuai arahan juru parkir. Serta demi kelancaran arus lalu lintas agar mematuhi petunjuk petugas parkir apabila diberlakukan sistem satu arah. Hobartu program kerja ni Huria tahun 2022 marhite tiktingon pinagido tu sude ruas ni Huria naso pasahaton peliat tahun asa di pasahak bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wek nabe dengan nomor rekening Bank BCA 62809 74411 atas nama HKBP Resort Cibubur. Numaing sa mahita majah surat sian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung. Piaraja Tarutung 14 Desember 2022. Nomor 16-030-12-2022. Hal sentralisasi keuangan. Na pinarsangapan amanami inanami parhalado dohot ruas ni Huria HKBP dohot pendeta resort di Inganan Nabe. Asini rohama dihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat todi porbadia. Amin. Tama situtudo madok moliate hita tu debata pardenggan basai ala asini rohana terbaik kita menguduti akka pakobasiota mamulus akatiki sahat rodi ari sadarion songonang taboto nunga ditotopon sinode godang pa onopulonopon HKBP na di bulan Oktober 2022 nasalpu ima sentralisasi parhepengon namar sakap patujolohon roha namar siurupan di na mula ulaon. Hadosan manang equality, marhasitongan justice, manahan sustainable, parhaha maranggion fraternity, marhite sentralisasi parhepengoni, tahirim jupang hasadaon lau mangiahi, dohot patupahon rumang naduminggan di nasumarihon, dohot manggonopi balajo ni akka pangula. Somar dia ibar inganan pangulaonna di sadok huriata. Songoni nang dohot na pasauton akka pakabosion sian hatopan sahatu akka resort. Dung sidung sinode godangi marudut do akka pakobasion na tapatupa ima marhite akarapot di Huria, resort, distrik, lembaga dohot hatopan. Taha muliate hoddo parsitutuon ni akka parhalado di resort, niuluhon ni padita resort, songoni nang distrik. Niuluhon ni akka preses na patupa rapot anggaran tahun 2020 na hobar tu sentralisasi. Songonido nang parsituon ni tim sinkronisasi na pinabaki ni Eporus laho pada sipon pakobasiota di rumang ni administrasi dohot akka
si sia-siana. Lumobi di hajuara bagason dinanaing bongot hita tu sentralisasi parhepengoni mamuka ari sada Januari 2023 naro. Dinalaho patauhon hita padalan sentralisasi di patupa tim sinkronisasi do pembinaan dohot pelatihan di 4 wilayah, 5 wilayah sada di auditorium HKBP Seminarium Sipaholon, wilayah 2 di Aula Universitas HKBP Nomensen, wilayah 3 di Pekanbaru, wilayah 4 di HKBP Cijantung. Lau makobasi sentralisasi hobar tu haputusan ni Sinode Godang pabakito ma sada badan naginuaran Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan manang BPSK. Badanom ma na makobasi sentralisasi parhepengoni ia hararoan ni bohal sipakyon ni badanon di nama kobasi sentralisasi keuangan ni songon naung ditotopon Sinode Godang pa onoplonopon 55% sian akka pelean na dihuria tabbani hararoan na asing na somaralo tu aturan ni huriatta sian na 55% porsenomma pakeo ni BPSK manggonopi balajo ni sude pangula naguktiki balajo ni pegawai HKBP program hatopan program distrik program resort operasional ni kantor pusat lembaga distrik dohot resort siana 45% nari na tading dihuria ima nagabe bohal ni huriai dinalaho patukon akka pardabu-dabuan ni huria manguduti dohot mangumemei akka ulaon dohot parhobason ditongani huriai hobar tu parsuruon ni tuhata na padirihon hita dohot huriana asa marparbuehon akka nadenggan songon natar surat di Yohanes 15 ayat 10 sinosoam mahita saluhu na parhalado ruas dohot sude pangula asa marhite sentralisasion lam takas tapatudu roha na marsiurupan songon nani igil ni tema ni Sinode Godang pa onoplonopon HKBP marsiurupan mamorsan akka nadukduki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus Galatia 6 ayat 2 posdoroha sentralisasi parhepengonon gabe dalata makehei roha nama siurupan di suderuas dohot parhalado di sadok HKBP asamian jalalam nal tarida parbue ni pangulauta songon huria suang songon naselaon marpanidangi tujoloanon ditongani huria masyarakat dohot bangso anggia ma sentralisasi parhepengoni bolas mangyahi haibaruo di pakobasiota jala saurdot mai tu tahun orientasi pelayanan ni HKBP 2023 na mangodolhon profesionalisme dalam penata layanan songoni ma pinasahat tuhamu saluhuna tuhat tama nama dongani dohot nama masu-masu sadok parhalado dohot ruasna di nama ngarade rohat tabe di minggu apenon marsangak matuhani marhite huriana tabe marlungat tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus pendeta Dr. Robin butar-butar di tanda tangani
Songonima titing di minggu tasaderion akat titing na asing bui mata jaha di lembaran warta mau lihat emak. Kor inahana. Kor NHKBP. Marede mahita siap bukuede nomor 30 ayat sada rodi udutna mardalam apelia parjolo A do sada B. Raja
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di hita. Ima natar surat di surat ni Apostel Paulus tu ria Rom. Bidusada ayat sada tolhas tu ayat pitu. Roma bidusada ayat sada tolhas tu ayat pitu. Hujau ma di tatapayutiu ma takas. Au surat tinongos ni si Paulus na poso ni Jesus Kristus na tarjuga be apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon berita nauli na sian debata. Ima di parbagahian di akka surat na badia marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anak na Jesus Kristus tuhatai na tubu sian peparan ni si Daud ia dagingna. Naung gabe tadap anak ni debata na marhaguguan manghuton toddi na badia dukehe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalo hami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluyon di hapursiaon tu rohani saluhut bangso alani goar nai. Sian nasida donang hamuna jinoni Jesus Kristus mandapoton akan nahina holongan ni debata jala akan nabadia na jinonai na dihuta Rom. Asini roha madihamu dohot dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Ido yang go saat ni turpuki. Selamat Advent madihita. Hamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Advent nunga pa opat halihon ta ulahon
di bagasan tikioma na parpudi. Totu molosian pangatusion na Advent, ngata boto tahe, lapatan ni Advent, ado lapatan ni Advent. Haroro ate, kedatangan. Ise do natatomu-tomu. Totu Kristus Yesus. Di debahamunu aeng adong do konsep manomunomu di bulan 12. Alaniaha akana naong marumah tangga ya nakonna di tomu-tomu maya nakonna anggia ronian siang pangaratoan si hol rohana jala moloro ya nakonyon nang pena so marumah tangga dope alai di pangaratoan alamar sikola do karijo si hol do rohana ro mandapoton natorasna natutuana ubeni ido molodung di pabua isarana oma tanggal 25 Natal ropeau tanggal 27 ala di sido Natal keluarga asarap martangiak kita di Jabuta di paradi dun sien huria acara atong Roma au di tanggal 27 ro oma na ngamar nipi-nipi mulai tanggal 10 walu mulai ano borngin ta coba man no nati tung marnipi kan alayo nang pola di pabua padita nipina dangina rumikot alai bohado panumunomuon ditikin na lau taboto iya nakotai neng ro totu adong doon di boto mahasoluan ni geleng na apa makanan kesukaannya imano dilopa di tanggal 27 alai molo isarana di pangido sang bedua unang dilopa sonari anope di tanggal 27 kan ido nuaing sotung basien non dang pola hudokon jo kamu padita daong lo maholak kamu mangalang alang apa goda kunatalon sotung marsai anu padita itong molo nan jagalun ubeni ido panumonomoni digohi mai Advent parjolo 1 paupaton taingok dope Advent parjolo unok na manang na dio dolhon ima pakirimon hope na paduahon love holong kasih na patuluhon joy lasni roha na paupaton sadarion ada teh tamo to do dame peace ido namian di rohani ganuk jolma jalamoloro yang nak komunai totu digohi mana opat advenon pakiri memuna asa mula kibana digohi dungi na paduan nakin love holan alani holong do na paborhoto kita manumunomu kan idon wai coba yang kita nantikan itu adalah musuh tak mungkin dinantikan ima sarana molo taboto musuh manang alon na ro gariada baisdo carata lau manumunomu ibada dang apala adong nanggo otik las ni roha alaina tatumutumu imanahina holongan lubisian anak tai amanginang ima si bahenot talau manumunomu taingok do boha parhuta bona paso gitahan moloro presiden ado na dibahen ado werengi pitor di parade do umbul-umbul di paiya sudah dalan akadalan na marlubang-lubang boy gawe di sopol pakai semen asa boy dinggan musi bagak yes karena apa yang disambut adalah orang yang besar dan yang dikasihi geriada di pajongjongjo ada dana SD luhu mabain umbul-umbul do lana asing ini adalah bentuk dari sukacita menyambut Kristus marasing dunia namanginang molo taingot adorang so covid nuaing molo ro sian Jakarta molo najulu ro tulaku torin kan di tanggal 27 pakai maju tanggal 27 sa taingot anon maracara di Jabuta kan dungi di dokom ma asa mangarade diri tanggal 27 rotu laku sian Jakarta di pabodo ontu tetangga sa RT sa RW pabuahon itu laku par Jakarta sugari parsiata ribana alaina roon sen dolo sanggul dang apa langsung ni heboh ni mana pabuahonon olah nalani sian Jakarta lama sian Cibubur torin kan rotu laku sian Cibubur torin nama tong oma torhebo matong sa rumah tangga do sudi akka sa RT sa RW holan lau pabuahonon alai dung nuai dung masa covid mono rotu lang na sian Jakarta dang di pabuai sian Jakarta ala covid kan idun nuai dang apala di pabuai mabiar gariada
unang manian ro itu luarion tuja buku molodung mula tulang nai kanido ada perbedaan na naing idaot ta ima na laho manumunomu Kristus hobar tutur bukon didok na kitomu maibana na pinarbagan ni Jehovah. Ada yang disuarakan oleh panurirang sian padan narobi. Ada Kristus Raja Mesias anak ni dibata imana tatomu-tomu marhite turbukon adven na paupaton odolan na ima dame tari damai sian hata tabi manang tangiang apostolik na tarida diturpuk tai molodung tajaha rom bidusada ayat pitu juk doon gabe tangiang ni akapadita molo mamuka isarana di partangiangan di dokma asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatanang sian Tuhan Yesus Kristus. Hola ditiki majahot do boy hamu molo neng marzami tadang boy yang madokoni. Ubeni molo disukukan asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Labok do. Geriana ditikin nalaho mambigi jamita iba tangiang paborhat totong do hata dame. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna ido na ikon rikot tanak di bagasa rohata dame holong ni Kristus asini rohana jadi dipatu pamasuraton rombi dusadaon songon tabi sian apostel Paulus tuise do tahe hurian adong di Rom sarupa dohot panulisan ni surat modern. Molo surat modern kan adong pertanggalan tempat dungi didok pengirim manang panongos nama nongos dungi hal manguduk mamusik kepada yang terhormat kan ido jokna kemana surat ini akan dikirim tari rasongoni mana masa diturbukon alaidang apala di Papua i mataringo tu penanggalan dari surat ini sendiri. Holan alani penelitian do ubain na boy Jepang sadi hari do si Paulus manuraton suraton bahasa madi ayak sada iko patorangon na ise do si Paulus au surat dinongus ni si Paulus na poso ni Kristus Jesus na tarjo gabe apostel adong dua panadaon na disi na parjolo ima gabe na poso ni Kristus na paduahon gabe apostel dua penekanan suku-sukun na so diboto halak rom do naing manang so ditadda si apostel Pauluson mungkin seperti itu molo hupabuan waing isarana tuhamu ditikin naing marjamita nakinau iya goarhu ima padita ririn mairlina pasti do konal maus patadaw diri hape ngopat bulan di sok kanido alai Roma apostel Paulus di patadaw ma iya goarhu Paulus na poso ni Kristus Jesus na tarjou doau gabe apostel ninna takas do taboto pernyataan dalam bahasa Indonesia juga tak kenal maka tak sayang dungi diuduti mose do halak bata molo sinukum marga asa binoto partuturan jadi dung diboto do marga asa diboto partuturon alai dison takas ma asa taboto iya huria Rom dada nasi Paulus na pajong-jokon alai rikok ma ditiki di patak kasih Paulus isi do hadirionna siapa si Paulus itu supaya orang-orang tidak lagi salah mengenal Paulus yang tadinya dia tahu bahwa Paulus ini sebagai pangalili halak Kristen alai dung nuaing dung tarjoi banasian haholomon tu hati urun gabe takasma ia au na posoni Kristus doau boy do hita pabuhon identitas ta manginang marite parkarejuata parbica doau alai parbica ni Kristus boy do hita mandok songoni au par tiga doau alai par tiga nati nongos ni Kristus doau ia au cikgu guru doau pangajari doau alai pangajari nati nongos ni Kristus ia au polisi tentara dot aka aparat nasi alai nati nongos ni Kristus doau ia au parengge-rengge dot akka tukang parkir do loko alai na tinongos ni Kristus boy do hita mandok songoni manang nagodang do akka
hahulumon hagolapon na tapatupa ubay nasot boy do hita mandok siapa kita, identitas kita. Who am I? Isi doau dia dopan ni Kristus. Nung ngatakas tahe di batado na mamilitao di pangulot kon nuaingon manang na masih dalam tanda tanya. Aku belum layak sebenarnya sebagai pengikut Kristus. Alai si Paulus di patadahon ni asa takas pajowon ni Kristus di bana asa takas panadaon ni halak na di Rom. Ise do si Paulus dohot ado tujuan na Roma nongo surati. Didok nakin dia yak sada ima na pinapulik do si Paulus laho mangulahon mamaritahon barita nauli. Orang apostol do manginang boy mamaritaw barita nauli totu daong songon ama tu yanakonna ina tu yanakonna anak kon tu natoras na peboy do gabi mamaritahon barita nauli. Sadar tak sadar dari anak kecil kita sering belajar. Sering sekali kita belajar dari anak kecil. Ubay ni ido unang met-met taida akan na uposo siya kita. Seolah-olah kita tidak membutuhkan pengajaran dari orang yang lebih muda. Nampe si pata boy dosian pengalaman lebih banyak yang perlu dibagikan dari orang yang lebih tua. Alai manat tita sotung neang pakilalata mamereng hala na uposo siya kita. Seolah-olah ilmu kita lebih banyak dibandingkan ilmunya. Ubay ni ido didok muse ahado tugasna. Napaduahon tugasna imatakas ma di ayat 5. Boydo ditampilhon di slide amang di ayat 5 didok disi mangalopokon pangoloion dihaporsiaon tu rohani sandok bangso. Di hata Indonesia didokon aku datang untuk menjadikan orang lain percaya dan taat. Molo didok disi mangalopokon dang pok dang songonya teh mangalopokon disi masuk na asa tanak do hatai boy hal mangyuton ibana. Apakah melalui kehadiran kita di gereja ini mengajak orang lain percaya dan taat? Manang na harorota mabain hala gami berbeda. Boy do tahi songon ni masa muy molobor hati bana dang sian bohal songon si Paulus asini roha. Kalau itu tidak benar-benar tertanam di dalam kehidupan kita, maka sulit sekali kehidupan kita menjadi saksi Kristus. Marhite aka pangulauta ido nadidokna pangalahomi parangami imanagabe jamita na mangulu. Itu adalah menjadi khotbah yang hidup di dalam kehidupanmu. Atong tatomu-tomu maibana borhat markite asini roha dohot pangoloion di haporsiaon. Molo didok taat ala taatu sido hidupku ini bukannya milikku lagi tapi milik Kristus. Ubay ni ido molo hita adong isarana panangga di jabuta kan pananggat tado ita dokon dung pananggat tai isarana molo tadokon diam torinda kan ala dong tamu misalnya alay unang matong didok guar ni pananggana si hantam kan Roma tong tetangga manobok jabuta hantam torinda kan baru songon itu tuh lau mandokon asasi pananggai dang boy alay di bay matong guar na suman asasi atong pananggai patadahon iya hita na punasa pananggai molo Kristus na punasa hita totu ikonuduk do hita tu ise na punasa ngoluta. Marilah amang inang na poso bulung dana sikola minggu naro tu bagas joroon gabe pangului mahita satia mahita ayadong dosa da ede na huingot heado sini kita mangidehonon hati sebagai hamba. Ku tak membawa apapun juga. Tapo to tanya di nang patadahu AKBP eti dang diboto torinda kan. Taide hoda isi nama boto, isi nasa mau boto sip maju anon sursar. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku
kembali. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemana akan ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Jadi di kita dehonon kita tidak membawa apa-apa, tapi aku mau taat dan percaya. Nakin sengaja audang marede ku tinggal semua. Pada akhirnya saat ku kembali ke iya dang dope au dang ulu dope otit nai nama asa di bagajang Tuhan ini umur kan. Nang petu surga tong tujuan nah sengaja dak kue dehon nang petu surga roto kita kanido kan dang roha mabiar alai natal do beona dong do perosterhu asa doho tau cumar camita sape boy marlas ni roha hita amin martangia kita. Jahoba di batama nami nau soba kami marhiti anakmu Kristus Yesus mau lihat Tuhan boy kami marminggu marsaur di minggu Advent na paupaton paluas ma Tuhan kami manumunomuho di bagasan hagogoon nasiako rohadami asatung marsinod dang kami di bagasan pakirimon na mangulu di bagasan las ni rohana di goiho dohot di bagasan holong nasiako ali Tuhan paluas ma hatami mian di tonga-tonga nami boy kami rap mamaritahon berita nauli ali di batama nami na mga lehon hama malum uingot kami do Tuhan di minggu sadarion akadongan nami na di bagasan parsahiton na dong di rumah sakit dok tarong di Jabu ima inang nyonya manik burtapu bolon amang nenggulan Clarissa Marito boru ritonga Ruth boru lubatoruan Rianto halomuan tapu bolon Julio siahaan inang nyonya situa Siregar boru tapu bolon inang nyonya situa lubat tobing boru tapu bolon do sudi tahe Tuhan maradu sohuguari hami pei nanuaing nasida di bagasan parsahiton gali pamatang na pos rohanami Tuhan didongani ho nasida dilehoko Tuhan tiur ni pikiran laho manjakkon manang manumunomu ima hama malum nanaing pinasahatmu tuganup halak na makirim di hama malumi pahisar pamatang nasida ali di batama nami las rohanami Tuhan molo di bagasan bulan Desember nunga godang hami na patupahon Natal tarlumo bimatonga-tonga ni huriam dia kan Natal nong pinatupa Tuhan las rohanami di bagasan hadamio kami jala di bagasan hademahot nami Tuhan lahu mangulahon ari Natali alai huingot kami do muse akan Natal nanang si patupaon tarlumo bima memuka sian tanggal 22 Desember Natal ama ina asa ho Tuhan mangaramu tiga nup panitia diaka pangaradion na tupa saluhut na Tuhan hobar tulo moni roham songoni nang Natal 24 25 26 sahat tu na manghujungi taonon nang mambongoti Januari ali di batama nami tungso tarpatu pahami do nauli na dinggan moloso hodongan nami Tuhan ali Tuhan wingot tami do akan masa di tonga-tonga ni huriam dot akalas birohan masa tonga-tonga ni huriam ima akka dongan nami na marulang tahun hatutubu di leko gajang ni umur tu nasida nang hai pason paingot Tuhan nasida lah homar ningot manang mamilangi akka ari-ari na pinasa mutu nasida madok mau lihat itu ho suang songoni akka ruas ni huria manang keluarga na marulang tahun pardongan saripeon iho manasida toktong Tuhan di bagasan holong nang dame nasiako boy nasida Tuhan mardame sonang digoiho akalas ni rohana nasida Tuhan di natabba umur ni pardongan saripeon ni ganup halak na marulang tahun ni ali di batama nami ganup hami narak marpungu di tikyon dia kapar karejuan nami pasu-pasu hami Tuhan dohot lehon hami hai pason pinuji maguarmu tangihon matang yang namion marhiti anakmu Kristus Yesus si palua kami na monobus kami sian dosa asiroham amin.
Tapuji Tuhan tahut tapasahat ma peleata. Pelea 2 anu. Sai Roma o Emmanuel, Manu
Tatangyakkon mapiliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggandot na sa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asaw para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni Uriam dohot ti portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajommu, say saut molomon ni roham di banotongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadari nanguluan siap hari, si sama dusa nami, songon panesan nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim.
Selamat Advent, debata mamasu-masu. Jodoh sangat baru Samaria, mangalap aku sumuri, api sobat semboas, mulahulak pemangalapi, tuntuan di marot Yesus manjohon, asa seorang tak menonton deket, sudah betul nama mikirin, ulang mulu sisa